Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi poti wan nyun tripartite rai sidon. Leki fa un sabi, dan a tripartite tori na a taki makandra fu granlanti, wrokomanbontu nanga bisnis orga. A nyun tripartite orga disi sa sidon bigin fu now te go miti desember fu a yari 2024. Wan difrenti sa de, èn disi na taki ministri di e teki prati na a tripartite rai disi sa man teki bosroiti wan tron, èn efu den no sa man, den abi na okasi fu kari presidenti Chandrika Persat Santokhi wantewante fu yepi den teki den bosroiti. 22 sma di e kweki waswasi fu meki oni teki wan skoro di den kari voedselveiligheid. A training disi e sorgu taki den leri meki a oni a tapu wan fasi di ferantwortu fu libisma kon broiti. Dri dei wroko di psa de, dan a training disi feni presi, èn a orga di e pusu nen baka na Hazard Analysis Critical Control Point. A training disi ben de na ini a ede fu a ministeria fu prani, kweki nanga fisitori, so now a kisi stan. Na ini Sranan a di fu 14 konmakandra sa hori fu a komisi di e gi rai na a orga di wi e kari Caribbean Disaster Emergency Management Agency. A konmakandra disi sa hori fu 17 te go miti 21 fu aprel di e kon de. Representi fu 26 kondre sa teki prati na a konmakandra disi. Èn owktu a Dienst Nationale Veiligheid, DNV, leki fa un sabi den, nanga NCCR, Nationaal Coördinatiecentrum voor Rampenbeheersing in Suriname, sa teki prati na a konmakandra disi tu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.